El ave que decidió volar bajo el agua y sobrevivió. Bajo aguas heladas, un ave se impulsa como torpedo, escapando de depredadores invisibles. Hace millones de años, un pequeño ave costera enfrenta tormentas que destruyen su mundo. Hambre extrema obliga a sumergirse unos segundos, iniciando un salto evolutivo irreversible. Con los siglos, alas se acortan, músculos crecen, huesos se vuelven densos y pesados. Ya en la era moderna, surca las profundidades cazando peces con precisión quirúrgica. Aunque domina el océano, perdió su vuelo para siempre. ¿O aún queda un secreto?